Республикӑри 145 пин ытла ачашӑн хумхануллӑ тапхӑр ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Вӑл уйрӑмах Куславкка районӗнчи Куснарта ӑс пухакан ачасемшӗн кӗтнӗ самант пулчӗ. Унта икӗ хутлӑ ҫӗнӗ шкул хута кайрӗ. Пӗлӳ ҫуртне Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑпартнӑ. Уявпа вӗренекенсене, вӗрентекенсене тата ашшӗ-амӑшне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Капмар ҫурт хута кайни ку тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн темрен паха парне пулчӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва касса вӗренекенсем шала кӗнинчен шкулӑн ҫӗнӗ историйӗ пуҫланчӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫак куна чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ ҫичӗ ача пӗрремӗш хут парта хушшине ларчӗ. Хумхану паллах пур. Пирӗн валли питӗ пысӑк чыс ҫӗнӗ шкулта пӗрремӗш раз, пӗрремӗш хут ҫӗнӗ шкула килме. Пирӗн шкул пурнӑҫне пуҫласа яма пӗрремӗш класран ҫӗнӗ ҫӗртре, ҫӗнӗ шкул пӳлӗмӗсенче. Шкул ҫӗнӗ пуласлӑх тетпӗр ӗнтӗ эпир хамӑр ялшӑн те, хамӑршӑн те. Питӗ хавас эпир, чунтан-чӗререн савӑнатпӑр. Ҫӗнӗ шкул уҫасса эпир тахҫанах кӗтнӗ. Ачана ҫӗнӗ шкула ҫӗнӗ туйӑмсемпе, ҫӗнӗ стенасем хушшинче вӗренме ярас терӗмӗр. Шкула кайма эпир тахҫанах хатӗрленсе тӗрлӗ-тӗрлӗ резинкӑсем заказ парса, школьный форма илсе, тетрадьсем, кӗнекесем туянса. Шкулта хальхи технологисене пурнӑҫа кӗртессине строительство пуҫламӑшӗнчех шута илнӗ. Ҫурт икӗ корпусран тӑрать. Пӗрне шкул ҫулне ҫитменнисем валли уйӑрнӑ. Вӗренӳре хальхи вӑхӑтпа пӗр тан пыма классене тӗрлӗ техникӑпа, интерактивлӑ хӑмасемпе, компьютерсемпе тивӗҫтернӗ. Пӗрремӗш хутра пуҫламӑш классен пӳлӗмӗсем, столовӑй, медицина блокӗ, акт залӗ, мастерской тата спорт залӗ. Физкультура урокне кӑҫалтан ҫак шкулах пӗтернӗ Сергей Шестипалов ертсе пырӗ. Канашри педагогика колледжӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑк тӑван тӑрӑхах таврӑнас тенӗ. Халь предмет вӗрентеп физическая культура, а каярахпа вӗрентесшӗн ОБЖ. Камӑн тӑван ялти ачасемне вӑй парасшӑн, ҫӗнӗ это ҫӗнтерӳсем пулччӑр. Шкула икӗ ҫамрӑк специалист килнӗ. Тепри Мускаври авиаци институтне пӗтернӗ Евдокия Казакова. Вӑл профессипе инженер. Халӗ математикӑпа пӗлӗвне ӳстерет. Ҫакӑнпа пӗрлех ку наукӑна ял ачисене вӗрентсе пырӗ. Эпӗ тӑван ялах килме шутларӑм. Мӗншӗн? Мана ялти пурнӑҫ килӗшет, ялти учительсене вӗҫ пӗлетӗп, килӗшеҫ. Хама вӗрентнӗ учительсене пысӑк тав калас килет. Ачасем хӑйсен пӗлӗвне регион ертӳҫине Олег Николаева кӑтартрӗҫ. Физика урокӗнче вӗсем электричество тытӑмне пуҫтарчӗҫ. Ҫамрӑк химиксем вара шыв тасалӑхне тӗрӗслерӗҫ. Хӗрсем шкултах ҫӗвӗҫ тата повар ӑсталӑхне хӑнӑхма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртрах садик ачисен икӗ ушкӑнне йӗркеленӗ. Кашнинче ҫирӗмшер ача. Паянхи куна пирӗн шкулта 105 ача пирӗн вӗренеҫҫӗ. Учительсем пирӗн пурте вӗсем вырнаҫнӑ, хӑйсен ӗҫӗсемпе ӗҫлеме пултаратпӑр. Учительсем медсемпе пур. Вот ҫак пирӗн акӑлчан чӗлхипе ҫеҫ пирӗн пока хальхи вӑхӑтра пирӗн ваканси. Уявра Олег Николаев телекӗпер мелӗпе республикӑри ытти вӗренӳ учрежденийӗсемпе ҫыхӑнчӗ. Пӗлӳ кунӗпе вӗренекенсене, студентсене, вӗрентекенсене саламларӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре тата шкулсем уҫӑлассине пӗлтерчӗ. Ӗненсе тӑрап, пирӗн кӑҫал йышӑну йышӑнма май килӗ. Университетский микрорайонӗнче 1500 вӗренекен валли тепӗр ҫӗнӗ шкула пуҫарса яма. Унсӑр пуҫне калас пулать, пирӗн Муркаш районӗпе Патӑрьел районӗнче икӗ шкула эпир ҫӗнӗрен тума пуҫланӑ, килес ҫул вӗсене хута яратӑмӑр. Тата ҫак пӗтӗм ӗҫ ҫумне эпир 115 шкула кӑҫал ҫӗнӗлетме пултартӑмӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Тимофеев, Вадим Владимиров.